Tervist, 3. mai ja Rista Ränku Armin kanal. Et täna sõidame Kuressaarde, sest ilm on väga tuuline ja köre ja külm. Et pidin alguses tegema seda suurt aed edasi, et võrk on pandud suure laiale. Väga uhke selle üle. Ülevalt kinni. Nüüd tuleks suruda siis võrk sinna alla ja alt ka kinnitada ilusti. Aga see ei takistanud seda, et ma sain lambad sinna sisse juba lasta. Ja lambad möllavad aias, söövad värsket rohtu ja tunnevad ennast rõõmselt. Et lambad on lõpuks aias ja söövad ja on rõõmselt. Väga hea. Aga praegu siis sõidan, kuna ilm on jama, sõidan Kuressaarde. Käisin just Orissaares soovipoes kauplemas murutraktorile head hinda sellepärast, et ma kardan, et me ei saa seda suve enam hakkama ilma murutraktorita, sest nagu videos näes, minu hooviala on ikka väga suur ja nüüd see teine aiaala ka veel, et tõenäoliselt seal tuleb ka niita, sellepärast, et meil ei ole nii suurt lambakarja, linnu loomakarja, kes suudab selle aia veel praegu korras hoida, ehk selle aasta kindlasti tuleb seal niita veel. Laia ümber tuleb niita, ehk siin laial lasmi 3 hektarit, maad on meil niita muru niidukiga. Umbes siuke kalkulatsioon seega, meil on vaja murutraktorit, aga midagi sellist, millele saaks ka panna käru järgi, et natukene nii nimetud sitta vedada, võibolla üldse mingid ajatöid veel saaks teha, et seepärast traktor oleks nagu kõige mõistlikum, aga minge, kui kallid on murutraktorit. Ma olen ju olnud siin töötaja ligikaudu aasta nüüd juba tänu selle koronale, et ainult see taluga mäss on siis murutraktor ja selle eest selga raha välja on ikka väga kulukas mulle, et teen ju kõik asju põlve otsas põhimõtteliselt siia maani. Aga ma arvan, et ma pean see raha leidma, et moodi saa lihtsalt enam, et see säästab meile meeletult aega suvel, see murutraktor, ma vähemalt ise olen kalkuleerinud niimoodi. Aga see juht selleks, praegu sõidan Kuressaarde, ostan ära liistud, mis puudu jahid munapakendusruumi jaoks. Lähen otsin mingi laua sinna, et ideaalis lähen sinna putukapoodi, kus on taas kasutatud asjad, ehk siis saab nagu osta juba korra kasutus olnud laua, mis ei ole enam nii kallis, sest meil ei ole vaja uut asja, peasid on korralik ja tugev ja pestav, et saaks laua sinna. Siia ma ootan Bauhausis need riiuleid, sest Eesti sisesed pakid millegipast ei liigu lihtsalt. Et väga piinlik, aga selle vastu pole ka midagi, et selle nädala jooksul peame munapakendusruumi saama korda, et üledest on värvitud, liistud veel panna, laud sisse, riiulid, lapka ja ongi olemas. Et kõigepealt Kuressaarde, siis munapakendusruum korda ja remondin üht inkubaatorit ka, et vaatame seda ka pärast poole, onja. Nii, Kuressaarest tagasi sain oma liistu asjad ostetud, ostsin ka natukene muid vidinaid, aga proovin nüüd kokku panna selle sama inku, kohe näitin teile. Selline inkubaator, suur kast, kallis, väidetavad korralik, aga igate pidi tuksis. Võtsin siit samast pealt ära nüüd ventika, mis seal oli, ja ventikal näitin kohe selline mootor. Ja mootor on igate pidi läbi kärssanud ja muidugi see ventikas on see küttekeha vahel, kus oli plastik osa siin peal, mis muidugi on täiesti sulanud. Et kui ma õige kohe nüüd üles, see oli kuskil tõesan, see oli sulanud selle küttega külge kohe täiesti, et see on päriselt rets tegelikult. Ja siit kohast oli vastus, et ma ei tea, siin kinni, noh, et niimoodi oligi sulanud sinna peale kõik plõnni. Vendikas või läbi tõhnud, sellepärast oli ka sulanud siia kinni, sest ta ei lükka enam kuuma õhku ringi ja siis läheb siit ümbert liiga kuumaks, sulab ära plastik. Et vendikas kätt saada, võtsin ajulaiali, muidugi rääkimata riiulitest, ja siis tuleb välja, et siin on mingi asi veel tuksis, mingi andur. Nii et panen siia ühe uue vendika. Uueks vendikaks, kuna sellele ma ei leidnud juppe kuskilt ja kuna ma sellene niisama leiutan, siis ma panen sinna vendikaks metalllabadega soojapuhuri mootoriga vendika. Soojapuhuri seest lõtsin lihtsalt vana soojapuhuri seest. Kui see on metallist, ma olen ka kuumas kohas töötama, siin ei ole seda korpust ümber, mis hakkaks sulama. Nii et pean leiutama selle siia kinni kõigepealt, et proovin selle ära teha. Nii, ma panin nüüd siia siis soojapuhuri vendika. Võtsin soojapuhuri seest, nagu ma rääkin, et see on mõeldud nii soojas keskkonnas töötama. Ja võimsus peaks tal olema ju ka piisavalt teoreetiliselt. Me kõik teame, kui palju sooja puhur
või palju õhku liigutab toas sooja puhul. Mis siis, et on nagu just kui nagu teed tavaline ja väga odav, siis ta võiks ju tegelikult tööta siin. Et tegelikult mu point on see, et ta on, kuna selle varujuppentikat nagu saada polnud, siis ma tahan näha, kas see üldse tööle hakkab. Et pole mõtet siia osta mingit 100 eurost ventikat sisse ja siis ta ei tööta ikka. Et nüüd ma keeran ta kokku korra. Võtab nüüd oma jagu aega, et see kokku tagasi panna. Et siis ma näen, kas ta võtab selle temperatuuri normaalselt üles ja mis siis saama hakkab. Et ta ütleb põne, tegelikult on ju kallis aparaat siin. See on ikka mingi tuhande alla kindlasti. Et nüüd on selline vendika tera on tundud väiksem, aga tal on pöördeid ju rohkem, et ta peaks suutma vabalt selle õhumassi siin ühtlaseks ajada, nii et proovime, vaatame. Selle aju taga on nüüd siis tegelikult enamalt asjad kirjas, kuigi ei ole nagu väga lihtsalt kirjas selles mõttes, et ilmselt ei ole Euroopa toode, ma arvan. Aga vendikas läheb meil siia siis. Et siia ühendatakse ventikas, et ühendan ventika ära ka nüüd ja siis korra proovime, kas ta töötab ka see ventikas üldse, kas ta nagu tööle hakkab siin sees. Panin selle nüüd siis vooluvõrku, siin on kaitsmedes läheb pool sisse, teoreetiliselt. Vau! Tegelikult need tuled, mis siin on, ei värele niimoodi, huvida, miks kaamera pilti see niimoodi jääb. Aga ventikas, vaatame. Ventikas hakkab tööle küll. Et tõstame ta nüüd korra püsti ja vaatame, mis järgi saab. Ma pean riivuti kinni panema enne. Panin nüüd selle kasti tööle, siin sees on kohe nagu lamp ja puha värki särki. Ma ei tea, kas ta nüüd undab valjemini või mitte, see tänu sellele ventikale. Ma ei tea, tõenäoliselt natukene võibolla. See pole praegu oluline. Praegu on oluline see nüüd, kas ta jääb, kas ta võtab temperatuuri üles ühtlaseks. Igaüles ma saan selle alarmi vagusi, sest alarm võib vabalt tulla ka sellest, et seal sees on ära tõmmatud sükkene andur, mis on siis selle jaoks, mis mõõdab õhuniiskust. Ja siin ei ole ühte sellist märgist peal, mille järgi ma saaks seda tagasi ühendada. Ma eeldan, et seal on, mis pidi juhtnud on ära tulnud, mul on ainult eeldus. Ma proovin need tagasi tinutada, aga see on kehku peale miek täiesti, sest seal puuduvad märgised, aga väga huvitav jah, et kaamera peal need tuled blingivad ja vilguvad niimoodi. Tegelikult need ei vilgu, tegelikult nad põlevad täiesti ühtlaselt. Alarmi oma on, kõik põlevad, noh mõtlen, kõik põlevad ühtlaselt, aga nüüd vaatame, kas temperatuur tõuseb ja mis ta siis teeb, et kas ta jääb siis vagusi. Ma tean, et õhuniiskust ta ei võta ülesse, nagu ta peaks, eks ole, sest siin on see kütte, keha on läb, midagi tuksis. Et ma vaatan, kas ma saan sellega korda ehitada, aga kõigepealt ma vaatan, kas ta temperatuuri nüüd üles võtab ja kas ta võtab ühtlaselt. Et laseme ta nüüd siin seiste karjuda, mina lähen teen liiste, panen siis munapakendusruumi. Panin inkubaatori tööle ja tõmbasin ta üpris ruttuga välja uuesti vooluvõrgust, sellepärast, et ventikas töötab kõik ilusti nüüd, aga selgus probleemi tõenäoliselt põhitöö koht, sellepärast on see ventikas läbi põlenud ja sellepärast on see plastikus alla sulanud, et ta ei lülita välja ennast, et järgult on ikkagi aju on tuksis, et 38 peale on ta seadistatud, et sealt ta peaks välja lülitama ennast, aga küttis julgelt 48 ja sealt edasi, et ei lülitanud ennast kordagi välja see küttekeha ja kuumutab üle meeletult, järgult lihtsaltki kütab kogu aeg. See tähendab seda, et tõenäoliselt aju on tuksis ja ega siin muud ei ole, see on ainuke asi, mis siin maksab kogu see süsteem. Et ma eeldan, et riiulid töötavad, ma ei tea osalt öelda, aga üldplaanis on ta tuksis, tuleks osta terve uuas aju sisu või ehitada täiesti ümber. Et tõenäoliselt kastist saaks uue inkubaatori, aga laeslaastus tuleb tegigi uus ehitada siia sisse siis. Võt, siukene selgus siis selle inkubaatoriga. Aga samal ajal mina panin juba siia ruumi liiste. Kuulete, kas kajab? Vaime tuleb olema.
tuleb õlema, ainukene üks põrada liist on veel panna ja siis ukse ja akna ära liistud, et tegelen sellega edasi veel ja siis saab kell on juba peaaegu 9 õhtul, aga teeme need liistu asjad ruttu ära, et siis saab ka ehk puhkele. Tada! Liistud on pandud ümber ringi. Põranda liistud, ukse liistud, akna liistud. Need on praegu kõik puidu värvi. Need lähevad homme värvi jälle siis, et muidugi võibolla oleks lihtsam kindlasti, oleks lihtsam liistud enne ära värida, kui panna nad seina või lakke või mis iganes. Aga tead, ei ole vahet. Mõtlesin, et panen ära ja siis tõmban lihtsalt värvi peal, et on nii üle nii valge ruum, sama värv. Et ei tee keeruliseks see ühtimeel, mis seda olukorda. Aga nüüd on kell vist 9:30 umbes sinna kanti, et ei saa ühtusse veel. Kõigepealt tuleb panna veel üks rest uti mune inkubaatorisse, nii et lapime need ka ära. Aga munavagimisruum põhimõtteliselt liisuda valgeks ja on olemas. Muidugi Bauhausist võisid tulla riivrid lõpuks ära, et me oleme oodan neid juba 2 nädalat Tallinnast. Et uskumatu, mis toimub praegu. Lähme paneme uti muna tingusse. Labin nüüd need võtimunad siis siia resti peale. Oho, läksid tulema. Ja siis saame panna selle resti inkusse. Nii, rest on mune täis, hoian ühe käegasti kinni, päris julge samm. Panen kaamera käest ära, siis tõstan inkusse, siis näitan ka, et ühe resti peale niimoodi kui tihedalt täis panna, siis läheb umbes 180 võtimuna siin praegu inkusse. Et nüüd viimased restid on olnud kõik täis restid. Nii, tõstin siis inkusse, see on siis see rest. Kui järgmisena läheb kooruma, siis see täna, eile õhtul, mitte täna, eile õhtul ühe resti teie võtsin juba välja ja vaatan matchers ka, aga panen siis selle kirja, 14 päeva pärast läheb see satsima. Kirjutan kalendrisse rest teibiga, siin on väike teibi riba ja siis siin on nüüd need, kes läksid kooruma, tuli põlema, siin on siis need, kes läksid kooruma ja puhastasin eest klaasi ära jälle, et peale igast koormist tuleb klaasigi puhtaks teha, et normaalist filmida, et enam vähem. Ja üks 180 muna resti täis siis on 4 plastik karpi ära mahutatud ilusti. Mul on üks rest veel, nii et me saaksime panna umbes siia hätšima vabalt, et alla mahuks ka veel reste, aga nende 4 riiuliga, mis mul on olemas, mahuks siia sisse ilusti 8 karpi, ehk siis umbes 400 võtimuna. Korraga kooruma saab panna siia, et need homme hakkavad esimeselt siis nokad välja pistma ja siis nad tulevad, et eile õhtul nad siia said, et vägev! Võt, selline lühike, mitte väga hea sisuga video täna, aga midagi on teha, kõik ei olegi ühesugused kõik videod ja päevad on ka erinevad. Mina panen teile selle video nüüd üles ja panen kokku ja siis ma tulen tõenäoliselt, kuna ilm on täna igate pidi positiivne, hakkan panema seda võrku alt kinni, et kui saaks alt ja keske kinni, see on sõgin ühe päeva töö, siis saab hakata juba tegutsema muude asjadega, et eks näis, ma ei anna siin mingit infot, et mis ajas pidi tulema hakkab, et kõike põnevad tuleb ja ma tean, et läheb hästi ja läheb vägevaks. Nii et olge tublid, näeme järgmine video, sharege, like, jagage ja olge igate pidi mõnusad. Tšau! Oh, my God.